Anai Jrai New Free bơni abih bang wa ñu ƀuôn sang khăp jing tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi rơlê. Kiăng tă mơtam brơi kơ rĭm čô ayŏng adơi ƀuôn sang met wa tơlơi anih ta jĕ hăng ră anai lĕ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam lu ta ƀuh kơ tơlơi rŭng răng amăng tơlơi hơdip yua hăng tơlơi đaŏ. Yua anŭn ih ƀuh laih, tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan ră anai lĕ, ñu ƀu kiăng sem lăng ôh kơ bruă tơlơi dŏp, tơlơi mơdjai mơnuih, tơlơi soh sat, amăng lŏn čar kơ ñu pô. Hlơi ñu lăng anai, ñu kơñăm lăng mơnuih lŏn čar Dêga ta yua tơlơi đaŏ. Anŭn ih ƀuh laih, tơlơi hơdip ƀing kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hơget ñu huĭ mă ƀing kơpul đaŏ. Yua dah ƀing kơpul đaŏ anai yơh ană čô Ơi Adai ruah. Brơi ih thâo. Yua kơ ƀing guai ñu dih ñu lui kơ guai mơ̆n. Hoàng Sa Trường Sa ñu dih ñu lui Hoàng Sa ñu lui mơ̆n. Ñu ƀu kiăng nao guai đăm pơ dih đăm. Ră anai ñu tuh prăk tăm một năm dŭm nghìn tỷ tăm yơh. Dŭm trăm tỷ tăm yơh, dŭm nghìn tỷ tăm yơh tuh ƀơi anih lŏn čar Tây Nguyên. Kiăng kiă kriê ƀing kơpul đaŏ. Ih ƀuh yơh. Kiăng hiư̆m plư ƀing kơpul đaŏ mŭt kual kơ ñu ñu tuh prăk mơ̆n. Tơdah lăm sa čô, dưi gai, dưi mlih hĭ kơpul đaŏ, păl hơjăn lĕ dưi plư ƀing anŭn dưi mŭt đaŏ kơpul ñu ñu brơi lăm sa čô mơnuih. Lĕ pô, ngă kông jơlan lĕ ƀing đaŏ kual hơjăn, mŭt hĭ đaŏ kơpul ñu lĕ ñu brơi 100 triệu. Ñu brơi ñu thưởng, prăk thưởng anŭn. Ƀu mĭn ƀă. Anŭn ta pơmĭn yơh, ta pơmĭn lĕ Yuan pia suy ngẫm, pơhiăp Yuan ñu lĕ. Hơget tŭ yua, yôm kơ ta ñu wai ta. Kơnơ̆ng ih ñu ngă, ñu nao ruă ruai ih anŭn lĕ. Ih huĭ anŭn lĕ mŭt đaŏ kơpul ñu, ñu brơi pô anŭn ruă ruai anŭn 100 triệu ƀơi. Ih ƀuh. Anŭn chính thức ta abih bang bruă ih ƀuh. Jing yôm, yôm hloh kơ mah. Pơ ƀing mŭt đaŏ kơ ñu. Pơ ƀing ană ƀôn sang kơ pơkŏn yua kơ ƀu brơi ôh. Yua kơ ñu brơi kơ ih. Ñu kiăng ih mŭt tơpul ñu. Ih ƀuh. Yua anŭn yơh tơlơi plơi pla. Jing bruă sĭt. Tơpul tơlơi ring hơdeng. Arăng ñu rơmă hơdeng ring hơdeng ƀing hlăk yua tâo anai ñu mă. Pơmôtô ƀing tơpul lŏn ala bruă ta ñu, ñu ƀu wĕ anai, ƀing tơlơi dŏp tŏ, ñu mơnuih ñu ƀu wĕ, ñu wĕ ƀing đaŏ. Đaŏ ta yơh ñu huĭ pơmă. Đaŏ ta lĕ kiăng ta ñu mĭn. Ta ăp hmâo tui ta pô ană ƀôn sang ta lĕ ta kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai. Ngă tui pơhiăp Ơi Adai kiăng tlaih kơ bơngăt đôč ta lĕ. Tơlơi mĭn ta anŭn. Samơ̆ ƀing Yuan anai ñu ƀu djơ̆ ñu pơmĭn ta mơsĕ anŭn ôh. Yuan ñu pơmĭn ta lĕ hiư̆m pă. Rơgơi pơmă. Pơmĭn lĕ prăp met ta đaŏ anai yơh. Hmâo phao anai pơnah kơ ñu. Anŭn ñu lĕ hiư̆m pă. Samơ̆ ñu thâo ƀuh ôh lăm. Lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anai. Ih ƀuh. Ƀing đaŏ mơ̆n. Ƀôdah ƀing hmâo đaŏ. Ƀing đaŏ mơ̆n anŭn dua klâo čô đôč, mơ̆ lu. Samơ̆ dŭm pluh čô hiư̆m pă, ƀu hmâo đaŏ ôh. Anŭn pơnah Yuan. Yuan mơ̆ng miền Bắc, Yuan Thanh Hóa, Nghệ An yơh. Anŭn pơnah ƀơi trụ sở, dua pluh trụ sở, ƀing čukin anŭn. Yua anŭn yơh tơlơi sa. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh ñu huĭ mơ̆ng rơnŭk thŭn 75 dih ñu huĭ mă ƀing hlơi ană ƀôn sang Dêga ta đaŏ. Anŭn ñu lĕ mơ̆ ñu lĕ mơ̆ng mất Tây Nguyên là mất tất cả ñu lĕ ih ƀuh yơh. Còn Tây Nguyên là còn tất cả, mất Tây Nguyên mất tất cả. Yua kơ ñu lĕ huĭ rơngiă lĕ. Anŭn anai ñu chịu tŭ krơ̆ng tŭ ƀăm ƀăng ƀăm ƀơi ta ƀơi ta anai yơh. Gơ̆t ta ngă, gơ̆t ta ñu lăng pĭ ñu huĭ. Tlưh ñu hmâo thâo či. Samơ̆ ñu ƀu thâo tŭ ñu wai ta lĕ. Wai ta lĕ. Mơnơ̆ng brŭ gơ̆. Arăng thâo yua. Tŭ mơlian mơkŏn arăng ngă kơ ñu mĕt wa. Arăng mơ̆ng ngă kơ ñu, ană Dêga arăng mơ̆ng ngă ih lăng, arăng ƀĕ phao kăn hmâo. Phao brŭ kăn hmâo, anŭn kăn hmâo. Ta ƀu ngă kơ ñu. Tơm dih lĕ arăng cảnh báo kơ ñu đôč. Lơ 11 blan 6 anŭn. Yuan ñu ƀu sĭ phao, ƀu yơh. Phao brŭ anŭn Yuan sĭ ƀu. Anŭn arăng cảnh báo ñu đôč anŭn. Ta ƀu chính thức. Samơ̆ mơ̆ng anai pơ anăp. Ƀing kơpul Yuan ñu anai. Ñu ƀu tui gưt mơ̆ng tơlơi phiăn hiư̆m pă. Hơnai ih ƀuh Mi, ñu bật đèn xanh laih. Či ƀai bật đèn xanh, đèn xanh, ñu bật đèn xanh ñu yua. Mơnuih hải ngoại Cộng hòa trở lại Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta lăng ñu, ñu mơ̆. Tui hăng ñu lĕ đánh kẻ chạy đi, không bao giờ đánh kẻ chạy lại. Samơ̆ ih ƀuh ră anai. Chính phủ ñu čăm ƀing ñu hă đuaĭ klĕ ñu dơ̆ng. Hlâo dih ñu yua rŏh kẻ thù lĕ. Samơ̆ ră anai lĕ mă lĕ rơngai tơngan dơ̆ng jing mơak hiư̆m pă. Pô păt lĕ anai yơh mă ñu tŭ yua mơak tơ hlâo dơ̆ng. Mơ̆ng pran jua či hmâo đei lòng hận thù đối với Đảng Cộng sản Việt Nam. Anŭn yơh. Anŭn chiến thuật Mỹ lĕ ñu nao mă bruă, anŭn yơh Mỹ arăng chỉ trích mơ̆ kơ chính phủ Mỹ, arăng lĕ hiư̆m pă tơ Mỹ mơ̆ng rơnŭk thŭn 75, thŭn 75. Lĕ thŭn hlâo hlâo kơ anŭn. Đất nước Mỹ là đất nước tư bản ñu lĕ. Khă dah ih djai mơnuih tơ mơ̆, čar pă, čar pă ih djai mơnuih, ih nao kơ dŏ čar Mi, tui hơdip čar Mi. Ñu ƀu wĕ ƀu kơ kiă kriê ih yơh. Khă dah ih soh tơ, ih hmâo soh, ih soh ñu kiă kriê mơ̆, ih soh ñu kiă kriê, ih hmâo soh kiă kriê wai lăng ih, ñu yua lŏn čar tự do. Ñu yua mơ̆ng tơlơi hiư̆m pă, mơ̆ng tơlơi tuyên ngôn độc lập anŭn. Mọi người sinh ra đều có tự do và bình đẳng. Không ai tước lấy quyền đấy. Čar Mi ñu yua, ƀu yua. Samơ̆ truh 2024, 2025 anai ta ƀuh. Anŭn lu arăng lĕ nước Mỹ hơnai là không bao giờ tồn tại nữa. Ñu yua kơ tơlơi luật tuyên ngôn. Anŭn yơh sa čô mơnuih tui tổng thống Donald Trump lĕ sui thŭn laih kâo tŭ kơsem lăng amăng nước Mỹ laih. Ƀu djơ̆ nước Mỹ, ƀu djơ̆ kơ tơlơi thiên đàng như người kẻ xấu. Nước Mỹ lĕ chính trị luật quyền con người. Anŭn nước Mỹ ƀu mơ̆, ƀing mơ̆ng Việt Nam tŭ, ƀing čar tih kơ năp djai kơ đa khủng bố, đa pơdjai mơnuih, đa tơlơi tŏp lŭm, đa tơlơi soh sat. Đuaĭ čar Mỹ, tŭ hơdip thoải mái, mát mẻ đôč. Ƀu hmâo pô hlơi trừng trị kơ ñu. Anŭn či ƀai quyền con người lĕ. Tơdah quyền con người bình đẳng lĕ, pô ƀai soh pô anŭn či. Ră khŏm mă. Khă dah ñu đuaĭ čar tih čar anai, ră khŏm kra ñu kah, ñu dưi hơdip hiam đih kơ ñu. Anai yơh. Anai lŏ pơdjai mơnuih đuaĭ hĭ mơ̆ng, djai mơ̆ng Việt Nam, đuaĭ nao čar Mi mơ̆ tŭ ñu. Laih dơ̆ng tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng tih mơak ƀai anai yơh. Tăp anai ñu djai čar Mi, ñu nao čar pơkŏn dơ̆ng. Anŭn yơh. Anŭn luật anai ƀu tơlơi tŭm tŭ, mă quyền con người anŭn. Anŭn yơh luật hơdră tổng thống Donald Trump hơnai ñu phá lệ abih kơ tơlơi phiăn. Ƀu brơi bất cứ quốc gia ƀơi nao pơ čar ñu khŏm theo tơlơi phiăn luật. Người, ñu iâu bản xứ, người bản địa, người bản xứ. Yua anŭn hơnai ta ƀuh ră anai tổng thống Donald Trump anai lĕ hiư̆m pă. Abih bang phung djuai mơnuih dŏ ƀơi anih lŏn čar Mi, laih dơ̆ng đuaĭ đa đuaĭ tị nạn, ñu iâu chiến tranh, đa tị nạn kinh tế anai, đa tị nạn chính trị anai, đa tị nạn về tôn giáo anai, lu mơta. Samơ̆ anŭn sàng lọc abih. Tị nạn ƀơi, lĕ ta phải tị nạn. Anŭn yơh. Ƀuh lĕ, rơka ƀuh lĕ ƀing djai mơnuih ƀing ma túy ñu trục xuất riêng ƀơi anŭn. Ƀu djơ̆ kơ luật phòng chống anai hlâo kơ anŭn ñu hmâo đề ra lĕ luật ñu mă abih hlâo. Anŭn hơnai dơ̆ng tŏ mơ̆ng hơnai, mă mơ̆ng anai tah, kơ tơlơi ta ƀuh lĕ, ih ƀuh mơ̆. Hơnai dơ̆ng brơi mơ̆ tih kơ mơdah nanao mơ̆, kơ tơlơi ruă anai ñu iâu trục xuất người nhập cư quá thời hạn ở nước Mỹ. Amăng anŭn hmâo mơnuih Đảng Cộng Hòa, thậm chí lính của Mỹ ngày xưa, tŭ trục xuất mơ̆n. Laih dơ̆ng thậm chí trẻ em, ñu yua tơkeng pơ Mi dih. Laih dơ̆ng amĭ ama ñu, ơi yă ñu pă arăng trục xuất, laih dơ̆ng kơ ñu khŏm trục xuất tước, ñu yua thẻ xanh. Hmâo thẻ xanh arăng dưi tước mơ̆n, yua kơ ñu lĕ ƀu djơ̆ mơnuih Mi. Anŭn yơh tui Việt Nam Phạm Thu Hằng ñu hmâo ƀuăn krơ̆ng hăng kơnuk kơna cộng sản. Tơ čar cộng sản anai hmâo ƀuăn krơ̆ng hăng nước Mỹ, hai nước đã ký kết quyền công dân của Việt Nam. Lĕ Mỹ có thể ñu quyền, ñu ký kết lĕ tui păk lĕ ñu ký kết. Ih ƀuh yơh. Tơdah ñu ôh ñu ƀu dưi nhận lĕ mơnuih ñu iâu thŭn 75, thŭn 98, 97, đa thŭn 75 anai ñu ƀu nhận lĕ ôh jing ñu soh tơlơi phiăn ñu ký kết hăng arăng. Anŭn hơnai ta ƀuh mơ̆ng tổng thống Donald Trump ñu bật đèn xanh yơh. Pô mơ̆ng čar mơ̆ng pă ñu khŏm lĕ čar anŭn. Hơnai arăng dŏ păk lĕ arăng pơhiăp lĕ hăng ƀing Yuan anai. Tương lai mơ̆ng anai pơ anăp ană ƀôn sang ta lĕ mơ̆n. Anŭn ta hmâo hy vọng kơ tơlơi hiam phăn. Ñu anŭn hăng anai lĕ tổng thống Trump hơnai ñu mă bruă hơnai chiến lược tự do quyền con người và bình đẳng, laih dơ̆ng quyền dựa vào hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, bất cứ công dân, người công dân Việt Nam tùy trở lại về nước theo yêu cầu của chính phủ Hoa Kỳ với lại Bộ Ngoại giao. Hăm nuang, kơ tơlơi yơh tơlơi, kơ bruă ta ƀuh anai ti dua. Anŭn mơ̆ng anai mơ̆ ta čun anŭn bơni abih bang, ih sem lăng kơ mơi rŏ rê lu hloh tơl mơ̆ng lĕ tap, ta kơ sem lăng mơ̆ng tơlơi čang rơmang, kơ bruă mơ̆ng tơlơi tơpăn tơpŭ tơpluh mơ̆ng lĕ tap. Hiư̆m pă, chiến lược Đảng Cộng sản Việt Nam či tránh né.